Toob'atz'unq li loteria, tqab'atz'unle ut ilomaq k'aru wank, wi wank k'aru neketaw ru teepatz'. Ut teeyiib' kab'laju t'orol li kok' hu. Ajá, 12 bolitas de papel para empezar a jugar. Ab'imaq. Estar atentos, a ver quién gana. Lotería. Lotería. Oh, xoraqe'. Xqachoy. Xink'e li k'as. Xink'e li k'as. Ganamos. Xink'e li k'as. Took'anjelaq sa' komonil. Ab'imaq b'i'. Teerab'i chi us. Estar atentos. Qayoob'aq. Ch'uut aj kamsinel. Jun chik. Rahob'tesink sa' li junkab'al. Jun chik. Xtiwom xul. Jun chik. Chape'k. Jun chik. Tawajenaq xjunxaqalil. Agotado, cansado. Rahob'tesink poyanam. Jun chik. Elq'aak. Jun chik. Rahob'tesiik sa' k'anjel. Jun chik. Patz'ok tumin sa' xib'esinb'il. Tz'ape'k. Jun chik. Kehil. Tawasiik sa' junxaqalil ut muxe'k chi minb'il. Es como una violencia sexual. Jun chik. Xtz'eqb'al li k'aleb'aal. Es como una discriminación. Tiqwal. Jun chik. Tz'apk musiq'. Ahogarse. Jun chik. Suq'isiik sa' xtenamital. Sí. Migración. Jun chik. Chaqi'eel. Deshidratación. Jun chik. Chiq'eek. Jun chik. Kanaak chi maak'a' uk'ak. Jun chik. Kanaak chi maak'a' metz'ew. Debilidad. Jun chik. Ink'a' xyeeb'al esil. No informar, no avisar. Jun chik. Tz'okajik. Jun chik. Sachk. Ink'a' wank sa' tzoleb'aal. Jun chik. Jalanil wank. Siguiente. Kamk. Xib'esiik. Jalan chik. Kaqi yajel COVID-19. Muxuk k'ulub'ej. Jun chik. K'amok k'ajb'an ink'a' us. Tz'eqtaanaak. Otro. Kanaak sa' k'as. ¿Ya? ¿Ya? Qilaq. Qilaq ma yaal. No tengo ni Puede ayudar. Vale. Tiqwal. Sachk. Keil. Us. Tz'apok musiq'. Xib'esiik. K'amok k'ajb'an. Tawasiik sa' junxaqalil. Jalanil wank. Tz'eqtaanaak. Tz'apok musiq'. Tz'eqtaanaak. Chape'k. Elq'ak. Rahob'tesiik k'anjel. Us, us, us. Ut kanaak sa' k'as. Us. Xeket. Esilal naxnumsi xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' ut li puktasib'aal a'in.